pinilitum ongdum amuluk donra purier pen chenglok kem tunisi lapen ke kroy ra pera song atuman lapen ke pregjam adim Halloween pera ke wana tuman stami nang chingrum lu pero potsi pini labang soja me kaduga vet stami long tahailo nang litum karditan kaveteron pia phan the sam ke waya jame funeral service 7 February 2025 or pai ke bajihini sitame kiso that a condition kelang penajok a prangan wan nang ko lo tong sekot pen la pelada program nang litum a phan ki pon tang along sikatu ka veto perlo lun pen chenglok la pelada jaimek ko son siketeng onam jima la litum wan do tang lo pen a potsi ne katu ka ve perman utai si por hidam lan number is jabang neli bitang malo la pen ini rat pen lun lakha marong thomra ini lah mau. Garditan kaveteron pia kaya namo karju, lake General Secretary DPC alam karju konko, lapen ke number P kardomo por, number A condolence. Kecewa ju garditan kaveteron pia pan cemat hadam lapen konko, laso akedeng pon kena kusi ke dolang family itu makan ili, ninki plipen ke dolong lapen ke ninki sampen. Lapen ningi cepat he long chia pan kardom deng konpo labang chu pasun chot nai bona chibin sang get holo karditan kaveteron pia pan lun lampen chipadi dun monduli pen lapen lada banget hom liatum hek pen hakhi ki piponji pan stame alang lilong kacharab dun ministry ke involved esek lapen ke cheng pen non an labang solam ithe thenina thi hek pen 2 minutes alang litum pen deng konpo number drop funeral message lake kaching hon reverend unique terang mission secretary so long si NTBA laban KBC labang so along kedeng ji Angli kacuboy lang tubi apor kajulong lo kajulong ban itu induk lo don dame kacihop pada ningrong anam pada kiro gi pilihan lo paling angli panason anam kangwai penajo hedung anam rat chan lo apen anam anong chpati lo apen apor nang chok si nang ke angli pan Jepon tutang lah, mandame alang di kecil utikang, alang di cor lah pernah sumar tu, alang di pan kerja teklong ada benpot, ingtuk tinggoy bekli meglang kedolo, sila so along diri tu mustame, nang itu long dolo, apa yang diri tu makardom lah lo, nang itu dowe tu pan, arnam landing pipi luna, nasi diri tu makardom kedolo kedolo. On behalf of Karbianglong Baptist Convention, alang di pan curudu nangji, alang di jalo setame alang lagi klaim di kangamu, akan jom cemat hapon bonji, akan Karbianglong Baptist Convention, along prang akeja tu, cuma Sir Anderson topi, tu akeja hud, cuma healing ministry, along ke hedung, kami klaim di cerap tu nabang ke alang kita good luck, osi, ni tu tame kado be Karbianglong Baptist Convention hoi pen tame ning cing tu lo, alang likar jong, ke arnam along si dulu besi tu ning thelo